Oyentes a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu CMB Caribbean Mercantile Bank awe ta presenta nos entrevista di dia pa nos papia un poco di alegria pasobra nos ta den e temporada aki cu mester un poco of mas alegria berdad? Nos tin hunto cu nos awe Etelian Alders. Etelian bon dia. Un bon dia, feliz dia tur hende. Bon bini. Bon djamars y tambe Mia Lagare. Mia bon dia. Bon dia Aldrich, bon dia tur hende. Welcome den nos edicion awe special dedica na CMB. Mi nos ta cuminsa cu Mia awe. Mia, con a bay cu e dia? Pero en fin, con a bay cu e aña? Con a bay cu e aña pa CMB? No, nos tabata tin un aña hopi activo. Nos tabata tin hopi actividad durante e aña tambe. Nos a eigenlijk enfoca mas tanto riba nos SDG's y ESG's nan, cual ta stand pa e environmental, social y governance. Nos tabata tin algun mes cu nos a bin cerca Aldrich tambe e NGO conference cu nos tabata tin den september. Eigenlijk e tabata mas pa impactonan social tambe y medioambiental. Dus nos ta nos a dumei tambe den Coastal Cleanup Day cual a tuma lugar den september tambe. Nos a bay conhuntamente cu e tabata un proyecto di AHATA y nos a bay cu Scabble Bubbles Foundation. Nos tabata tin ongeveer cincuenta empleado voluntario cu a dumei. Nos a bay Grapefield eynan nos a mi ta kere ongeveer cincuenta saco di sushi. Cual eigenlijk e ta bon, pero den un banda bo ta pensa tambe ere Aruba ta un tiki sushi tambe e banda, dus mester pone un tiki atencion. Mester mas accion ariba mas di e beachnan, pero boso nan a tuma e paso aki hunto cu Scrubber Bubbles? Correcto, si, si, si. Ke men parti di boso proyectonan social di contribucion, pasobra bo ta encarga cu e parti ei di sponsorship di e banco pa causanan social, tabata tin un agenda hopi Basá riba sostenibilidat e aña aki. Sí, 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 sí. Okay. E ta, e ta, i tambe pasobra nos aki, e ta, e ta birando algo ku um, e, e SDGs nan, e Sustainable Development Goals tambe ta algo ku CMB tambe kier focus riba dje. E ta biniendo tambe di afó, dus um, MCB Group level. Dus esaki ta algo ku nos komo CMB i tur e islanan tambe tin ku dun mee kunele. Tin sierto areanan ku nos ta focus un tiki mas kompará ku otro isla, pero pa nos sigur dor ku nos ta Aruba tambe nos ta rondona di lama, di awa. Yeah. Um, y nos naturalesa ta asina importante. Si, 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 nos tin cu Si, paso United Nations ta pidi pa tur instancianan na tur nivel, no solamente gobierno, pero tambe comercio, scolnan, tur practica e SDGsnan. Correcto. Ok. Y otro proyectonan cua ta e? Nos tabata tin, dus um, ultimo di september tambe nos tabata tin e NGO Conference, esaki tabata mas tanto pa um, nos organisacionnan chikito cu mediano, unda nos a traha hunto cu Sede Aruba, pa educa un tiki mas tocante e importancia pakico tin, pakico ta importante pa tin un board cu ta funciona, pakico bo mester tin bo documentonan tambe na ordo, pa ora cu di pidi fondonan di afo. Esei nos a hasi ku sede Aruba, nos tabata tin ongeveer shen partisipante, nos ta tin oradornan di afó tambe. Esei tabata un sukses, nos ta hopi kontento kuné, nos ta planeá pa sigui ku esaki otro aña tambe ku sede Aruba. Tambe na òktober nos a lansa un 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 pilot chikito di nos financial literacy, esaki tabata pa eduká studiantenan di International School of Aruba. Nan ta di edat di diesun pa diesinku aña. Tokante spar, pakiko ta importante pa manehá bo plaka. Nos ta nos ta kere den eduká nan na trempan, por ta e edat tambe na e edat. Tremendo! Sí, no, ta algo ku nos ta nos kier hiba ku otro aña tambe i lansa. I e tabata un programa na ingles, dus p'esei e International School of Aruba. Na ki edat bo sa handle ora e muchanan? Diesinco, pa diesun pa diesinco aña. Diesun pa diesinco aña. Siña nan maneha placa. Correcto, si. Um, pa nan comprende un tiki kiko ta, ja, belasting, pero den idioma un tiki mas comprendibel pa nan, kiko ta spar. Nan ta comprende, pero um, e ta importante pa nos ku e, e pida, ku nan por conecta e pida di, di placa. I spar esaki daarnaast. Nan ta tin un proyecto eventually nan a presenta un proyecto unda cu nan ta tin tanto budget anto kico tur bo tin cu haci cune anto kico bo tin cu bay kico tur bo por haci cune na Aruba. Pasobra nan tambe mes a wak e ta ta hopi leuk pa wak E ku nan siña traha un presupuesto. Korekto, un Eh, plan eh, i nan ok. mes a wak ku no, Kiko ta por hopi i karo. no por. Kiko Sí, por i no por. korekto, Ja, sí, Kinan sí, tin ku sí, sí. scrap, kiko por bai Sí, door. sí, Ja, sí, ja. sí, Nan ta tin sí, surplus? sí, sí. Nan ta tin Ah. surplus, meneer Aruba? No, nan no tabata tin esei. Nan a kai den deficit. Sí, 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 sí. Dus Ok. esei tabata un algo tambe ku sigur nos ke sigui ku den otro aña i vooral na nos idioma mes na Papiamento. Esei ta sigur den pipeline. I ultimo ki december tambe nos tabata tin conhuntamente cu MCB Group Level tambe nos tabata tin Live Love Smile Weekend cual a tuma lugar cinco, seis y shete di december. E idea di esaki ta full un weekend di voluntario rond di tur isla, dus cu tin MCB Group. Anos a dum'e cu seis y shete di december nos tabata tin prome dia Seis di december nos tabata tin nos E Regalo Rapathon. Esaki e dos proyectonan aki mi tin cu bisa ta un proyecto cu tin hopi añas caba den banco, mi ta kere mas cu diescinco aña. Nos empleadonan mes a cuminsa cune y a sigui cune, anto e aña aki nos kier a sigui cune tambe. E idea di e Rapathon ta unda cu nos tin un tabata tabata tin un evento el a pasa caba dia dies di december, pero nos ta nos empleadonan ta adopta mucha. E eigenlijk e idea aki ta un idea e ta manera di Merca, Angel Tree, mi no sa si Aldrich ta bekend ku esaki, pero e e algo di Salvation Army tambe, dus e mucha ta keda hopi ano full anoniem, bo ta djis haya su informashonnan, Ja, ja, ja. anto bo ta kumpra regalo p'e, dus eigenlijk nos Ja, chi, empleado bunita, bunita si, proyecto. nos empleadonan a duna ku esaki, nos ta nos a logra adopta 95 mucha total. Rond di Aruba e tabata na dies skol, kada skol dies mucha tambe. Yep. Cubriendo tur districto. Nos um, ja, nos lo kier duna esaki na tur skol, pero no tabata posibel. Ja. Pero um, e idea ta cu tur aña nos ta keda crece cu nan. Y dus e dia di djasabra ei nos a lora casi 500 regalo pa tur mucha. Anto nos tabata tin, mi ta kere, ongeveer 34 voluntario di banco. Despues dia shete nos tabata tin nos Operation Santa, esaki nos a hasi nos a partner hunto ku Fundashon pa nos Komunidat. Nan nos mi ta kere nan ta bekend pa yuda kaba den komunidat pa hopi proyekto. Anos loke nos a hasi ku nan ta hunto ku Ling and Sons, normalmente nos ta deliver e basketnan, pero e aña aki nos a duna un tiki un switch Na djele unda ku nos ta arma e basketnan. Anto e ora ei, ya, e tabata hopi leuk pa wak kon nos empleadonan tambe ta dun mee. Nos tabata tin mi ta kere ongeveer kasi trinta empleado ku a dun mee e dia aki. I bo bo ta wak ku tur hende, ya, nos tabata den un gymzaal, un tiki soda un tiki, pero ya e labor tabata, bo ta wak e fruta despues ora tur e basketnan ta yená. Hopi yena ku bo no por ni ser'é mas. Esei ke men CMB, Anto- CMB trahe basket nan, e Correcto. basket nan ta ta extra Sí, yin. sí, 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 sí. Tin kosnan extra ka bai den. Sí, Ah, ok, ja. hopi bon. Bo me a seta pa famianan, nos a logra sera shen basket. Di e ful e mainta, anto esaki ta bai pa famianan ku Claro, ku tin mester. ku tin mester, vooral e temporada aki. Ok. Nos ta bai awor pa Etienne Alders. E ta enkargá ku marketing i PR officer. Konta nos, bosonan tin un proyekto interesante pa trese poko alegria. Sí, den desèmber nos a lansa un kampaña nobo, kual ta e Alegria Express, unda ku nos kier a trese algo pa e fin di aña ku e personanan òf hendenan ku ainda por ta no a kumpli ku nan meta òf ainda nan tin algun kos ku nan kier hasi promé ku aña kaba, pero kisas e plaka no ta yega òf nan no tin e suma ainda ku nan mester pa logra esaki. Ora nos a lansa nos Alegria Express, unda ku bo por hasi bo préstamo ku un interes efektivo di diesinko prosènt i bo por bai te ku sinku aña unda bo por paga esaki. Ok. Anto e suma máksimo ku nos ta bai ta 35 mil, dus entre 5 mil pa 35 mil. I si Ke men hende den purá awor ki mester plaka e por yega haya. Sí, e ta pasa saka nos. Nos a hasiel e hopi fásil mes tambe biaha. Bo por subi riba nos website ku ta www.iamigo.com/alegriaexpress. Kinana bo ta haña un loan calculator, bo ta bisa por ta bo ke kalkulá bo loan di 5 mil, bo ta hinke pa 5 aña i di biaha ta saka bo pago mensual. Ok. Dus Ki e dokumentonan ku bo mester pa esaki? Sí, pa esaki bo mester bo dokumentonan, bo ID válido, esaki ta bo sédula blou, òf bo passport, bo mester un papel di 5 florin di senso, tambe bo mester un karta di trabou i si bo ta kobra pa luna, dos payslip i si bo ta kobra pa kinsena, esaki ta kuater payslip. Ok. Den kuantu tempu lo bo haya aprobashon? E ta algo ku nos kier hasi hopi fásil, dus asina bo yena bo informashon online òf ku bo tuma kontakt ku nos contact center tambe òf pasa na un di nos branchnan. Si bo hasié online e ta dura dos pa tres dia ku bo haña un kontakt di e di un di nos sales agentnan i nan lo bisa bo e dokumentonan ku bo tin ku trese. Òf si bo yama nos na bo na nos contact center tambe nan por schedule un appointment pa bo i si bo pasa personal tambe nan lo por yuda bo ku esaki. Hopi opshon. Sí, sí, sigur. Ke men tin un mínimo i tin un máksimo? Sí. E mínimo ku nos lo bai ta 5000, e máksimo lo ta 35000. Anto ora e den e periodo ku bo paga ta entre un aña pa sinku aña. Ok. Te ki dia e campaña aki ta? E campaña aki ta te válido ku 31 di december, dus cualkier loan ku drenta prome, um, peticion pa loan ku drenta prome ku 31 di december, nos lo ta procesando esaki. Ok. Ke ben pa un hende ku awor aki tin mester di cash, alga pasa i bo ke resolve un problema. Sí. Por ta ainda, ya, nos ta yegando casi fin aña, pero ainda por ta bo ke verf bo cas, of bo ke hasi algo rond di cas, of por ta bo tin un biahe pa otro aña ku bo tin planea, ku bo ke paga awo di biaha, por ta e pasashi ta mas barato awo, tambe lo bo por hasi esaki ku Ya, nos. ya, bo ke buska bo pantaya prepara pa mundial otro aña, tur e kos den, Korekto, ya, ya. Bo ke hasi korekto. un invershon na kas, loke bo a bisa bon, subi balor di bo kas hasiendo un invershon. Klaro. Awa ta yobe hopi den e dianan aki drecha dak, etcetera, hasi otro Sí, kosnan. sigur. Mi ta kora sembe antes ta tin un préstamo ku yama verder ya ma lubida e e Den fin di aña? Si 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 Por ta ta e kachi kachi loan? Pensa ku algo asina? Por ta por ta masha bon si si si. Ok wel e ta kai na ordo mi ta spera ku oyentenan probecha di esaki. Te dia 31 bo por aplika aina. Si I si. kon bo por aplika? Bo por apliká via nos website ku ta www.iamigo.com slash alegriaexpress i nan bo ta yena bo datosnan. Anto bo ta manda un email pa un di nos sales agentnan, nan ta risibié, nan lo contact bo. Òf bo por yama nos contact center na 522 3000. Anto kinan tambe nan lo schedule un appointment ku bo si mester. I òf bo por pasa un di nos kuater branchnan, kual ta na Santa Cruz, na Noord, tambe nos tin na San Nicolas i na ABC Hyatt ku ta banda di airport. Ok. Kira nos ta bek hunto ku CMB, Caribbean Mercantile Bank, awe hunto ku nos den entrevista di dia, Etilian Alders i Mia Lagare awe ku nos ta na kaminda pa Pasco. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Logra bo metanan di fin di aña ku e Alegria Express di CMB. Fásil, rápido i atraktivo. Kalkulá bo pago mensual riba iamigo.com. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, ay, mira e luz ei ta bria. Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta, rikititi. Taka taka, ban conecta. Sinti energia y alegria. Cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Hits 100. Oyentes, continuando cu Etileen Alders, awor mi a pronuncia e nomber corecto. Ok, Etileen, nos ta bay pa bo rato, nan tin oyente ta manda puntra aki. Awor nos bay pa e prome pregunta di oyente. Aldrich, bon dia. Puntra nan ta matter bo tempo cu bo ta trahando na un compania ora bo haci e loan aki? Um, sí, normalmente nos ta um, pa bo tin un aña trahando, pero semper bo por contact un di nos sales um, agents na y nan tambe por conseha bo riba esaki. Ja, laat mi drecha e pregunta. Dus e palabra matter ei, a mi conoce na papiamento. Ta importante e, e, e tempo cu un persona ta traha den un compania. Sí, ta Sí, importante. sí, pero semper e ta, nos ta mane den entre un aña, pero bo por contact nos sales agent. Um, bo por contact of contact center tambe na 522 3000 en dan tambe nan por yuda bo ku esaki. Ok. Otro pregunta, esaki ta, ah, bo mester sera un seguro pa e personal loan di Alegria Express? No, pa esaki bo no mester sera un seguro, um, bo tin e opcion, si bo ta desea di haci esaki cu nos, bo por, pero bo no mester, no ta algo cu mester. Ok. Bon, esei tabata e preguntanan. Ora rato tin un otro pregunta drenta. Ok. Es, ah, cuanto aña bo mester tin pa aplica pa e loan aki? Tin un edad? Um, bo mester ta mayor di edad seguramente y bo mester tin un trabou cu unda nos por haña bo payslipnan cu nos por wak cu sigur bo tin un trabou um, vast. Ok, ke mene muchanan di International School no por bin aplica pa e loan aki. Ainda nan tin cu budgeteer. Ah, ok, ok, ok. Prome cu nos conclui, uh, Mia, conta mi bosnan tin algo prepara pa aña benidero 2026? Sigur, eigenlijk tabata un parti di e aña ki caba, nos a um, parti di nos trabounan voluntario, nos a bin cu e concepto di sean believers. Esaki ta eigenlijk para pa identifica nos proyectonan voluntario. Esaki no ta solamente eventonan ku nos ta hasi, pero esaki ta pa mas dun'é un forma i pa e rebiba bèk den banko tambe pa, komo ta bisa, pa e por ta parti di nos kultura bèk. Mi sa ku ántes e trabou boluntario tabata un tiki mas prominente, esei ta un palabra? Pero awor aki nos kier bin bèk kunele. Sigur e financial literacy lo bin bèk, nos governance conference tambe lo bin bèk. Nos tin ideanan hopi grandi pa tur dos. Nos ta busca, mi ta af ainda planeando tur cos pa nos medio ambiental, anything cu tin te maken cu nos, cu nos lamanan, nos naturaleza, ta proyectonan cu sigur nos tambe lo, lo kier aporta na dje. Nos tin, nos tin nos, nos, nos proyectonan grandi cu tur aña nos ta haci. Cual tin hopi te maken tambe cu salud, du du mei cu e runsnan cu tin, e caminatanan, esakinan ta algo cu ya añasnan ta keda bin, esaki ta algo cu nos ta cu nos lo keda aporta na dje tambe. Ok. Sorry. Nos tin mas pregunta pa bo, Edilene? Sí. Sorry, mi kier a corigi, awor mi a bisa cu no mester un seguro, pero sí nos tin e seguro di risico di 4% cu nan lo pone na e suma di prestamo. Ok, Sí. ke men tin un seguro envolví. Tin un seguro envolví. Ok. Bon dia, Aldrich. Un pregunta. Kon e ta ku pensionadonan? Tin special? Um, pa esaki nos no tin special te ainda, pero e interes ta hopi um, atractivo e biaki. Nos ta na 5% di interes efectivo ku cual nos ta tini na 6.5%. Ok. Otro pregunta di oyentenan. Bon dia, si bo tin un savings, cuenta di spaar, so bo por aplica? Um, esaki si mi lo mester check, pero um, semper por tuma contact cu nos contact center, anto nan por haci esaki. Um, e ta algo cu nos kier a haci pa nos clientenan di Caribbean Mercantile Bank, pero semper nos ta kier yuda tambe personanan cu por pasa cerca nos y haci esaki. Y con ta contact e contact center? E contact center bo por contact na 522 3000. 522 3000. Sí. Pone aki no 522 3000 pues aki rato ora mi bay breakfast pues di mardugá nos ta den studio. Nan ta yama mi puntra mi kiko e contact number ta? 522 3000. 3000 nan ta manda mi WhatsApp. Mi kasá di ku mi kasi den Pasku unda ku bo ta hendenan ta manda bo WhatsApp di skucha aki puntra aki. Ok otro tin un pregunta mas aki laga nos wak si esei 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 ah bono esei nan ta manda pabien Aldrich felisitá Caribe Mercantile Bank e bunita proyekto aki pa sera aña oh klientenan ta kontento spera nice ok. Well, algo mas prome cu nos cera di parti Etileen? No, si nos kier concientisa oyentenan pa semper presta responsabel y tambe pa e aña aki bo disfruta di bo Pasco, pasa un dushi dianan den bo famianan y pa e fin di aña aki bo traha bo metanan caba pa e otro aña binidero. Ok. Y Mia? No, sigur pa nos, nos kier sigui duna bek na nos comunidad. Nos sigur ta kere cu pa tin un economia fuerte ta importante pa nos comunidad tambe ta fuerte. No solamente den parti di educacion, nos tambe kier duna mas den medio ambiente y den bon gobernansa. Nos ta kere den confiansa cu ta worde crea cerca nos pa un stabilidad y oportunidad pa nos futuro. Dus sí, mi ta sigur ku pa otro aña nos ta bai tin mas proyekto, dus mi lo bisa tene keda pendiente. Sí, sí. Pa boso alegrá kurasonnan i tambe alegrá famianan, den e kaso aki alegrá ku un préstamo ku por yuda hopi hende den e momentonan aki. Masha masha danki. Alegria Express i CMB su aktividatnan sosial a kontribuí grandemente aña aki. Bos ta sera ku broche de oro. Danki Etileen. Danki na bo. Danki Mia. Danki Aldrich. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Danki oyentenan pa tur e bon preguntanan pa awe.